Kateh, pai, Bak, lah kateh. Lah kateh. Ai! Awai, binatang! Batu Laweh. Awak baburu ka Batu Laweh, Paninjauan. Ah, buka. Eh, ndak nampak nyo tu, Cok. Pak, cilian di ateh, Pak. Kandiak gadang, Pak. Gadang lai. Kateh, pai, Pak, lah kateh. Lah kateh. Bajalan aja, nak. Ai! Awai, binatang! Gadang tu, Wak! Ah, itu jalan, eh. Bajalan je, nak. Yo, jalan, eh. Nyo kentang-kentang aja jalan, Wak, eh. Tadi nampak sakilas tadi. Kateh pe, Bang Sal. Gadang itu deh. Iau! Awai, binatang! Yo, pantek gadang ni, Bombir, coba. Ndak nampak dah, Nyan, tadi dah. Kan tu bingung rambuang tadi dah. Tu ado salah anjiang lah. Iyo. Dek, Bang, sakilas nampak tadinyo. Itam nak. Iyo, Bang. Kelihatan luar dang tinju. Dang karambia aja. Dang karambia. Jauah tingga anjiang ni, nak. Jauah tingga, Bang. Bajalan ni, kancang. Hei, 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 hei. Gus, gus, gus. Mungkin ka ipak dia. Nak. Hah? Kawang nuli. Cukup untuk hari ini. Tunggu bisuak labiahan lai. Pulang, alai pulang.